E whalawhatu ma whaatala whatu i nei fo i tū lai le so ongo tātou purkalame o le sono al wha moe moe. Vi ia le atua o tātou maua le nei fo i awanoa tātou toi whtapa iai i a meise lava i le whaasoino o finangalo le atua e ala i le sona o kuata taitasi i a epe o nei fo i le nei vai aso ma le soina o le sono na lima le nei o le nei kuata lona tolu o le tausanga lua fe luas funuma le lima. Ia e whaatalo whaatu ma tadia ina mai oe e ngato pa anga ma sani o tātou porkalame. Ia maise fo i se tasi whaato a maua le nei awa noa e mai moa ma whaafongafonga ma whaamanu e ina i whaasoa o le tātou porkalame le nei o le sono al wha moe moe. Ai le i tāngo fia le fionga le atua o te walaunia ma le whaalalo ia puno mai no wao le a uwhaia le tātou talo e sa ili le atua. O mātou ta mai o le langi e vi ia lava oe o le ou le vi inga o le pule o le mana o malava. A wai oe o le atua o na nafi o le aso e o ai le whaavavau. O le atua o le sa awina ese mai isa ra enu. I le teimi o le esoto mai ai kupito. O le atua lea o le o mātou tala no ina i le nei teimi le sona i le tuse o esoto. Ia mātou ti talo whaamone mole no nganga e fesoa so ani mai. E le ngata i le whaasoa lo nei tangata whaataua, ai whaapea fo i le whaafongafonga mai mo mai, o u tangata le atua ia veo se whaamanu ianga sili, ia ai avi ia ilo suafa, ma manu ia ama taita i atua i se nganga i ola, ia te oe ilo suafa Yesu. Amene. Ua tātou tintanu mai nei le sona lona, ni mai wha malu watu wa le se tātou au whaatatala noa, ia ona ua malanga atu, ia nisi sa whai mawhai a onga, ia o lea ua o malanga mai, ia aua o mātou nei sa malanga, a lea ua fwoi mai, a o isi lea ua fwoi atu, o le vai asontea nei sa whai le sonai i le kalesia i le whale lua i Southside, i Amatakoma, i Washingtoni, ia mai whaatalo whaatu fwoi nisi o tātou pa angalo mai mo mai le nai tu o le sonan tu atu sa fai le sonai i South California ia tātou e kalesia foi o lo ina ia whaatalo whatu ia te autou o lo o mai mo mai ia i le ngata i lea i so se tasi lava ai mo le so ina neo tātou le sona sa whaaso i le vai aso na te atu nei tala no ai ia mala e se fulu peitai na tātou wa ai lava i mala i vai le vai aso le na se ima vai atu nei le sona no whaa a o le vai aso le nei tātou te tala no ai le mala lona se fulu e whaapitoa lava la le mala lona se fulu mai o le a tātou tata no ai peitai i se toe mai moanga ina ia fiso tai ei ia vaenga i ono le lavolo i lalo le whaamalu o mala e se fulu sa tātou tala no ai le vai aso na se ima vai atu nei i le lofa muti vale o le atua e le whapea nā mo mo na tangata o lona nu ai sa ia extend atu pe na sopo atu le alofa leo le atua mo ai kupito ai whapito lava mo Farao manu mafu angale na laiona la patai pe na batue e le atua na ona atua ia mose ma arona i tonu o le mauta o Farao ma whaelo atu fina ngalo le atua ia tātua o ina le vayaso se mai atu nei ele tafal fina ngalo o Farao ita o ava no umalava sa a watu ele atua malam le ava no na watu ele atua ia sala mo ma o te tono se le sona le na mo tatu umalava telo taimi e o mai po ngā mai whatanga fo ele atua mea whainga tae ui ei tātou ona o lapta inga na o le atua e alofa a wai le isi mea sili atu ona mātu ia o le uma o lo soifua po lo wola e le i sao lava o e ma le atua se vaila i le tele o avanoa na ave le atua ia Farao
ma ta'u atu ia Farao ma Aikupito ma nu'u ma tangata o le atua le sa sai I ua ola whaatasi ma Aikupito. Tu atu ai le avanoa e le ngata e Salamoa ai ta'u atu ai o atua ia Aikupito ia sa pi sa whaafeangai ia mala ia na whai e le atua. E ta'u atu e le atua e le oni atua mea na e pule awau le atua wa e le I. Mawhai e le atua o le naila, e le mawhai e le atua o le palapala, e le mawhai e le atua o isi mea umalawa sisi o manga o Aikupito. O na ta ofi le mana sili o le atua. So o le whiaua o ngā ama le whiau taua nā lena o watu tātou le sona na mawai atu nei. O tātou ilo ai e sili ese a le mana o le atua. Ai sili ese foi, no na lofa tu ua wanoa pita. Ia. O le whaanoanoanga sili lea, wa o leo tātou o mai nei I le mala luna sifuru. Ua le mawhai ale loto Farao. Mai whamai lan whamtalanga ale tuspa ia. Ina ua umaona watu uma ia lapta inga nei Mose maarona ia Farao. Ile I tafa lawal fina ngalo uma mala iwa. Uma le mala luna iwa. Le aia. Ua le aia. Wa io le maa tele loto ai. Tātou tano ina fo I le sona lea. Ua wha aina I le atua loto ai. Farao, whai tete a tātou wai e te mi whapea fo I lea fo nei tau te leo stai e whina ngalo le atua. O le telo teimi, o le leo stai ma le fo I le atua, o lafo e whina ngalo le atua. O le atile ina na wha aina loa. No whina ngalo malo loto. E me u wha ali mai le atua ia tātou, e taun tātou alo e se ai peita. I lo tātou lava loto whaingata ia. E whapena lava o na whaamaa aina I lava loto tangata. Mai a olo ni whaamaa ai lea tua loto tangata. O se mea upitu isi lo lewa e sopo tu nei I lau whanua e sa. Lau whanua I le tau na o i tātou. Wa a olo tātou I nā tūlanga na. Ua lata lo oi na tāpunia le lofa tu no le tua molo soifua. Ua le to yeise whaoltanga molo tangata. Ma mea tono ana le o mai tātou le sona. Ua o mai I le malalon sifuru. Ia ua le ai lava. O le tātou le sona la nei I le malalon sifuru. O lo whaautuina o le Paseka. Wa o le Paseka. Ia o le teimi tonu le na mata I le sauninga. Wa sauninga le o le Paseka o sauninga e whai e Israel. Ia o whena amata mai e o le fisiri. Amata mai I. Amata tonu mai I le teimi o le a tam whai le tua. Ia e wha umaloa mala I le malalon sifuru. Ai ve ese loa I alo nunu mai Aikupito. O tātou mau au tū e mau mai I le e soto sifuma le lua whai po e lua ono ma le lua sifuma le fitu. Lela au whai tau atua wha pēr whai tau ina. Pe a whai mai fo I au tū whanau ia te utou. O lea ea le winga ia te utou o le nei sauninga. Ha mere whai po e lua sifuma le fitu. Ona utou tali atu ai lea. O le taulanga o le Paseka le nei ia Jehova. O le na sosopo ane I fale o le whanaunga Israelu I Aikupito. Ina ua whasia e ia o Aikupito. A ua whaasao mai e ia I o tātou ainga. Amen. Nono winga o whamtalanga le na tau atua I whanau. I le no o le atua ma lapta inga ma veo se whamanatu I a lato whanau. Le taimi o le lave inga le atua. I le taimi lea sa whasiotia iru matua Israelu po le mala lea. Lona sifuru. Ale mala lona sifuru la lea la pa mai lunga o le nu o Aikupito. Ia ma le mele lo ia I le nu o le tua wa o le mala lea. Mo le sila fia. O le tele mala e tolu mua. O mala ia sifuru. Sa matua afia umai lava le siusi o manga. Ai le mala lona whae o le mala lona iwa. Tuso mala na afia umai lava ia na afia I na o Aikupito ai le afia I ko sena pena tosi le tua leina tua oi I le vao ko sena le san no foi le no le tua ma I le mele I Aikupito so peila o whaatita ingo mo me utu o lane ma me umana e vevesia I Aikupiko o le pa ua I malai alai okay ya oia I ko sena mena I tau mai ai, o nei mala uma me umana tupu. E o pou ni unungi o Aikupito. Na afia ia na o Aikupito. E tau mai ai tātou, o le atua lea sa ia whaia meia. Na o le atua ma whaia meia.
Tātou mahofau nei mala se fulu sao e ko pito. E le ai se tangata me fai, e le ai se malu se anga fai mele. Wa e o mana fai maneta o fai taula itu ai ko pito. O lena ta umatu ai na mata mai ai te na follow ai e to o arona ia ngata fo ia fa taula itu a farao. E ta o toina e le ai se mana e tu sama le mana o le tua. As a matter of fact, was a tau sa te tau ai ele tau no mai fua mala ana ngata ina te tono falau ile pule male mana a tole tu se manuele o ani mala ya i kopito ya ai tatu loa ina ma lo si le mana ole tu na ole tu ma faina faia le tu nga me ile la lo langi de nei le ala o mai nei la ile mala le lo na se fu ole mala le e afia o mai lava e afia ai kopito e afia i fo Israel ai ua au mai lai le atua le provision, po mai le atua le au wala e alo fia ai le nuu le atua. Peo no fai atua malamo mo e tolu na afia ai umalava ia meolo no fa Israelu ma pito. Au malala muli ia e a fo nei. Mai le fa e tau i le iwa. Na o ai ko pito lava la veai, ai o mai no le mala le non sfuru. Ole mala ele no sfuru. E la vea uma ya ai kopito mai. Ma Israel. Ai. Na ole pau ale le se senga na au vatu ele atua le. Le mea le e fai Israel ina ia ma fai ona faola ina mai ai ola tu matua. La mea fai ele tu. Ya. Tato fa so. Me mo la. Ina ua la saule mala le. E ele fai tonga le tu so a mosalum ta pe tolo foi pe fitu e le se me tu po fu e normal le tu ai fa i lo mo a mosana tolo foi pe fitu ma le me tonu ana le tu po i one fai si ma tu ya ole o tu langa le ono le la afia ia soi fu mo le ola o tu langa le ola mo le oti le tal no tato na vato ie le tu le lapta inga ia farao na fai atu ia Mose ile soto na sumatas na fai atu Mose ia farao o le mele tu le mele tu la fasio tio matua ia la tala ele itali mai farao se tali fo ile tau tafa mai son finanga ia ai fa ma ala valo noto mai fa mele fa mtalanga le ua ese mai Mose mai le moto o le tu matua ita o sidi ese mai na ita ia Mose ile soto lava le sumatasi i lona fai upole na e lua suma tolu matua i de fia lava Mose fai upo valu o tuso e soto mta upo sumatasi wa ese mai Mose ua toata mai e maa fuona le fia Mose ona wa vai atu Mose wa maa atele loto farao lea le a fia tuai fua ola wai o istangata sauta ua le sona ile mato le sona i South Side i Tacoma ile verso le te atu nei o me fai e tatou taita ia fai fona e fa pe o matua o le fa ama o tatou loto e a fia tu ai ola o istangata so ile tulanga le va vai tu this is a national sin no winga ole ang sala fo ile ua fia i tangata umala vole atunu e a tai e ang sala mama a ola tu loto ai a fia tu i fo ia e a fia tu i fo i tangata lautele ole me tonu ana le tupu i ole me le tupu i e a farao e fa ma a alon loto a le ole a fia i so i fo mola ole au te lengo tangata in fact whatever na fia tangata i le usta i le fa longo farao e ele taimi sa watu ele tu olalo a fautua farao e a fu ile wa lava fa ma alo not masala pole malalo na fitu ena na watu ele le ave ima tu olalo o fautua farao wa lava le tu uira no o isaba ero e tu sa on fa mai polo inga a mosema ma arona tu sa malo lato tua peitai ile i tafalon finangalo al melantu e fa ia ai a fia tu i foia a fia mai lava lau ele malo fanua o le nuu to silfia o le onga le mo tatou a fai fa fonga mai ia tai o fainga malo Samoa America Samoa ma so se sila a fai o se tai
fai o oe o se mātua, wa o oe mātua, o oe nā e fai mawa ainga o lo ainga, fai o whaafonga mai te tai o fio anga malala whanga. Tau te sila fia, whaama, ale loto tangata I lea tua, e le na o ia e a fia ai, e a fia toi mais tangata. Ono o le anga sala e fai e tangata, o tai tai le nu. Ya, e whape nā o nā fia toi, whai matu so whata oto. Whape whai tau ale poto Solomona. Whai mai. Mo ia tai tai e mata tau I le tua, a wai manuia nu. A o tai tai, pa whonga mai, a o tai tai la tau te whapele pele ina le anga sala. Whai mai. It's a disgrace to the nation. Ono no inga, ono matua whaalea, lo whaalea mea I tangata o le nu. Aisea, le anga e ata I tai e le sao, ma wha ma a o la tu whingalo I le tua. Ai a fia I fua. Nei tangata upua ma sani e le, e a tunu, e a ulu a ia, e a ulu tafe. Ia, ai, futia e vaisi ngano. Ole, o tūlanga lai e le ngata o le wha maa o tangata le nei o wharao. Ole, tuso o lea ua o whai ngā mea lea tua I le mea ngata ai. A wā o le lono se fulu mala. Mai tau mai o le numera se fulu. O numera se fulu o lisi le whai longa o le atoa. O atoa iai ia tūlanga o le whatinonga o mala ia sa o atu ia I kopito. Po o le ngā ruenga fo ia lea tua. Ia e umai ngā ruenga e ono lapta ia wharau ma le nuu ai kopito. O le mea le tātou mau I le whionga ale atua. Pe o le mau masani lea e maua I le tusi o whinangalo lava I o le atua e a fo I le nei. Ia maua on tangata I le alofa. So sesi lava si la fia le atua maola I le amio atua. E te tauna maua tangata le o la alofa. Ai va I le whenga tuai. E pe o tusi e whama mafa mai ai le salamo e lua fai pesuma lua, salamo e tolu fai po e lima, salamo e valu lima fai pesuma tasi, salamo e valu iwa fai pesuma le wha, salamo e tasi fai po mua, I sai e suma le ono fai po e lima, Jeremia iwa fai po e lua suma le wha, o mau umaia e whamanatu mai ai tangata o mo le lalolangi, o le atua e whamasino. Al whaafistonga la le atua e fua fo I le ilunga o tūlanga fo I le o le ami o tonu e whaali e lisi uso a tangata I lisi tangata. A le mele na whai ai kopito. Tuso le mele whai kopito o le molmor whaatinga ina o uso a tangata. Tangata Israelu e san no whai kopito. O whaatinga ina ma whaapolonga e tangata ai kopito. E le fina ngalo le atua la e mea. E leo se fina ngalo le atua lo whaapolonga ina o lisi tangata. E leo se fina ngalo le atua lo whaalea lofa lea I lisi tangata. E leo se fina ngalo o le atua lo take advantage o le istangata. Ma lo fai mea masoa I le istangata. O mea uma ia sa tutupu I te tonu o aikopito. E le fia I le atua. Ai mai se, ua umano whaile whalafolanga le atua ia Abraham. Mana tua. O Israel. O Israel un whanau mai ona o le whalafolanga le atua na whai a Abraham. Le na whaitau no unona te reo Isaako lo ia Jacob. O le whalafolanga le atua na whai a Abraham. O te whaatup te leina lau whanau. E pei lau whanau o le ono sami. Pei o le whitu o le langi. O le whaitau no unga I o whalafolanga le atua. Pei tai. Ia. O tātou iloa. E tupu mai Israelu ma whanau le no o Israelu. Ina ua move mai ia Jacopo. Ina o whai atu lana tari I o sefa le asa I ai kupito e o mai no fo I. O whanau ma tupu le nuu maola le nuu o Jacob, o Israel. A le mela leo tupu. Ua whaapolonga e ai kupito le nuu o le atua. Le mela lea. E le fia, e le ngata o tangata ua uma o na whiriwhiria le atua tangata nei. Ai o lea ua whaapolonga e le tupu whaapau. So e le I fia, e le I tusa ma le whinangalo le atua ma le mena na lai o na fai si mae pe a fai te whinangalo iai o le whinangalo o le upule na I le toata mae o le atua o na ua fai si whaapolonga ino lo na nu mai lela ua
o uma mala ia e iwa. O mai loe le mala lea lona sifuru. Ia tau atua ia Farao. E matu iala na mele e fai. Ua te tau foi. Ona tu umai loa tangata o nuu e o. Ia o upo tuso mikalum tau poe ono lona foi poe vanu. Whapea. Mika i ono a o lona foi upo e valu whapea lona whaita wina. Whai mai. Sole. Ua whaali atu ia e ia ia te oe le mea le lei. Se a fo i se mea e fina ngalo a Yehova ia te oe. Pe a le o ia mea. Ia whai le ami o tonu. Ia nau i le alofa. Ma ia whea i malo atua. Ma le loto wha maulalo. O le fina ngalo nao le atua. Ona e mai tau mai. O lea e atangia atua i le amio a lea. Le amio le atua. Now, sina tengna i titi lava si o whatepa o le vaenga le nei. O le finangalo lava i o le atua mo so stangata ola lava. Tu sa lava pe o stangata i te ilo le atua pe le ilo le atua. O finangalo le atua mo so stangata soifua. Ia toe whaafo i le tangata i le tūlanga na whaia i le atua. O le fisiri, o le almena whaia i le atua tangata. O le ale whaatusa o le atua. O le whaatusa o le atua sai tangata. O le a mio le a le atua. O le a mio, o le character o le atua. O a me e atangia le a mio le atua. O me e tau mai. O le a mio tonu ma le alofa. Ai asa vavali la male tua. Fa popo atu ile mal loto maulalo. Langa te tau no fa loto maulalo tangat. Langa o mai langa sala. O langa sala ma fu mai o le pride. O le pride na ile fa mau lunga ile tangat. Le ile fi fa longo ile le tua. So te tau ile tangata ona so fu mal loto maulalo. Ia fa yo no fa longo ile tua. Mana tua a lu sa vavali male tua te le va ia tu ile tua. Ai e te fa longo. E te whaalongo i le whitangalo le tua manong si fufonga. E ala no whita wino la fionga le tua. O ia toi reflect mai upu ia i longo whitangalo manong mawao whau. I le mea tau na whai. Ao ila, o lea nā la atu le upo le tua. I au auna le tua o ai. O Mose ma Arona. Peita, e ala atu le upo le tua ia Mose ma Arona. E le fie whaalongo iai. Le fie whaalongo Farao. Mafu anga tonu ala na. E le aia se isi alo whanga Farao. E le isi se alo whanga Farao. O le wo o mai Farao i le tūlanga pangatia o lona soifua. O lea o le a whaiku wha masinonga a le atua. Ia, o mai neila i le taimi o le a execute aipo le la wha tau nuu ia le fofuanga le atua i le pō. Wana tua mai, o le ua lata i na lao ese le nuu o le atua. Sa te tauna i se fofuanga fo i lea i tātou lava i manatu whaatangata iai. E whaile tua ia Mose ma Arona. Ia o whaatulangana leo le nu. O ia mua. O ia e o mamanu. A o whea e watua ia tau ofu ma tau lava me umana. E na whaile tua ia Mose ma Arona le ai. O le me mua e tau na whai. Whaile nu o le mele e whaile pō lea. Le pō lea e tau o le pō le Paseka. Ia o le whaperta ni o le upula i o le Passover. Al tatou upu o le Paseka. Te lole o le upu Paseka le whaongai tatou e sau mai i le ngō le māmoe. I le ngō le māmoe le whaongai whasia le pō le ta o le Pascal le. Ono o le māmoe le ta ua tele. Awa o le māmoe, o le toto o le māmoe lea. E vali nai ia pou masau nai pou o fale o Israel. Ina ima whai o na arofia ele le angelu lea la alwatu po fasioti o le matua. Mai o le whaatonunga lana ave le nu o le atua. O le whaatonunga e le whaatonu e oe sa ungi mea e oe kapenga e oe ave. A le whaatonunga ina ia whaise tāpua inga, whaise lotu, whaise mea e whaamanatu ai le pōlea. O se pō matau tia. O se pō le a tupu e se mea matau tia. I le nu o le atua manatua. Le tau tera noa ia Israel. Ua whaase lau mantupu tau sanga talo nof polonga i Israel. I Aikupito. O lea se tau mawhai le atua. Tau wha masani tangata nei. I le ngaluenga whaola le atua. A watu te mai tau mai o tau oe. O i le a matai o na wha sotai atu e le atua. Loto tangata o Israel ia te ia. Ma le ngaluenga o le whaotanga. Mana tua mai o tau. Elena o le. This is not just for an after thought. Le plan le atua. O mea o levanta pena le atua le plan. Tu so le fai le mele. La o levanta pena le atua o le mele. Ele ngaka ka penga e o ese i le ngu o le akua e alofia mai i le sawanga le angeru. Ai fa tusa i le maliwa Yesu. Tu sa la o le e fa tino le atua le mele i le taimila.
Fai atu ia mose marone whaatino le mele. A o mea e eio na winga matua winga ma a noa i le soifua whaaleanganga. Ma le whaoltanga o le tangata. Le ala na whaatono e le atua. O le mea la le whai. Le ala whai tau atua le pule suma le lua, suma tonu, suma le wha. Ia manino ai tātou i le vaenga lea o le paseka. Whamea whai pa suma lua. Awa o le pōna nei. O te uia ne ai i le nuu ai kupito. Ma o teia urumatua umalawa i le nuu ai kupito. O tangata atoa ma manu. O te whaasala foi i atua umalawa o ai kupito. O au lava o Jehova. E whai foi le toto ma whailonga i ate o tau i whale tau te iai. O te whaai atu foi le toto ona o sopo i ai lea i ate o tau. E le o foi i ate o tau le mala e whano ai. Pe a o teia le nuu o ai kopito. Whai polo suma le whaafai mai. E whai fo ile nei aso ma whaamana tunga ia te o tau te whai ei fo i le tausaminga ia Jehova. E whaia ia o tau tūpulanga muli le tausaminga o le tula fono e whaamawau. Koe tau mau mai. O lona winga e le i whaia e le atua wana o se vaenga mo lea po ina i whaola ina nu o le atua. O se vaenga ua levon tapena i le atua e iai o na winga anoa i le whaoltanga o le tangata i le fio mai o le tamai maa moe fasia i le atua le ta ua le tuse Ioane. Lona winga la o le fuafuanga le i le polea o se fuafuanga e mtua matautia lava lona unga onga. Le mele e mata ina i le polea whai mai ino saule angelu. Na saule angelu peo na polo ai mai le atua na ai atu ua vali mai pou o fale o tangata i sa wae elu toto ta mai moe o na sopo ai le awa le mea moni aia to sirfia tu sape i sa wae elu le ainga ai a le whaia le mea tu sa whaatono e le atua e le fo i ele pelu le atua e le fo i ele pelu le atua mai o i o le tala o le whaoltanga tātou umalava e mo i o tātou tatonu i a Yesu ua te tangata ke siano i neo na po o lo tatonu e whapea a fo le talia lo Yesu ia ua le aise whasala e la tau e a kiwiso Yesu moni mpa maoni peita o le tātou iai i a kiwiso e taunu tu mau tātou i a kiwiso Yesu e sau ina lo tangata le toto Yesu kiwiso yaso uma ele na tasi laso ala ngau tātou e finau tātou malang sala e se le mata ino lea atan tātou ai o lisi mea mata ina le pole na whaile tu i tangata o le nuu o le tua whasi tau mamoe aoni ngalu na vali le pole whale whaile tau mea ai ia tofu uma tangata o le ainga malea ma le whasi mamoe e le ingi vegetarian i mea lea e ai mamoe uma tangata uma tofu tangata malana vahenga o le mamoe e tau sami whai ele uma na e to ainga whaile si ainga nai lise nai e whaasoa atu iaila e whaasoa atu ai i al mamoe o e tō tonga o mamoe sa tau si sami ane nu o le atua aisea o le whaatonunga le atua whaatonunga le atua ia o le isi le nā mea tātou o le whaatusa lea o le mamore usta o le tātou usta i polo inga le atua o le soifua tu ina atu i le atua ma le soifua e ola i le atua mo lon finangaro o le soifua e usta a familia atua me fai tātou fai au ne fai eise fia poto se tu lou lava au ne fai eise fia i loa pe au ne e to reason out au to reason si mea e se mele men fai mai le atua e fai tu la fono le atua tu mau tu la fono le atua e o le fau e le fai mai le atua e le au ngane tu la fono e e men fai mai le atua tau tātou fai fe alfan ia e men fai mai le atua tātou fia su tātou te fai tātou e fai no mana maso au ne fai eise fia poto seis o me o fai mai le atua e fai mea nai tau tātou fai mai na fai e no o le atua e tu sa na whaatono i la tau le pōlea mai to sifia na sao le nu o le atua amen ona o le tamai maa moe la le na fasia ia o le toto la le tamai maa moe le na alo fia ai ia le ainga o le atua pei fo ona ia le mana o le atua ia i le toto Yesu Keriso le maa moe sil i le atua ua whaola i nei tātou ia mai a tātou
anga sala ale me ta ua lava ile whamanatu le whamaile tua ia whaile nei mea ma whamanatunga i au ngā tupulanga e o lava le whamavau nono inga e le le whamanatunga le mana tua o tau ina wa fio mai Yesu na fio mai Yesu e le i whaapena sau Yesu whaamuta le mea le mana tua na maliu fo Yesu na maliu tonu lava le teimi le sa tupu e le whamanatunga le teimi le sa sauele angelu le tua e fasioti ai e fasioti un matua tu sol vai aso tonu ale na le paseka le na mali wa Yesu mana mali tonu e lava Yesu no winga ole melen tupu i ole mena fata tau le fio mai o Yesu le lumana na mali tonu e lava Yesu mai o Yesu la malo mali e alo fia i oe malo tangata malo ainga amen amu Yesu ainga sau wina lo la to ainga mal fale mai se lava lo ainga wa o le po sau le po le fale al temni ele te fa pena sau wina oe tama tina oe tai o le atunu oe tai o le malo oe tai o le nu pulenga li fai pulen matai ia sau wina ta tau le toto le tamai mamoe a wa to si le fio to sau wina ta toto tamai mamoe e alo fia foi ta to mai pua ngā, ma mala, ma mea umai o mai i le whasalanga le atua. E ofo ila i lo whaoletanga. Au tū lo whaoletanga, pēr i talia le toto leo le tamai mamoe o Yesu Kiriso i lo o langa i le aso, ma le aso. O le a whaasopo tato le sona i nisi aso toi. Mai to si le fila o tole ma tu sirfila o tole le fatinonga o le polea na fina ngalo le tua ia aune ki to ngalo i tangata Israel ia vea o se me fo ile teu i ma fo manatu tangata le lave inga le tua i au wala mamana na fai le tua ia a fai ma fa manatu pea i tangata o le tua ina ia manatua i pea le tua e le o la tou e leo se mana o se isi, e leo se atua ese mai ai kupito na lave ina ila tau, o le atua o Israel, o le atua le langi, le atua Abrahamu, le atua Isaako, le atua Iakopo. Mai au ona tau ave pea, ma whailoa pea, whapere whamtalanga salamo nam tau pe salau, whasu malilima no whai pe whawhai mai. E vivi i atu le tastupulanga i le tastupulanga i au ngā luenga, la tu te whailoa atu au mea mamana. Amen. So, mai, lestupulanga. Amen. E whapenal fina ngalo le atua na ave mo Israel. Ia ave a ia i pea, ma whamanatu pea. I nu o le i tangata o le atua mau ngā tupulanga e fia. Ia le mena whaia i le atua molo na nu. Tu sira fia rautou. O le fsidi whapea, oi te tau na whaia mea, oi te tau na tau la mua e whamanatua mea. Ia, o le ngā luenga tonu ana a mātua e whai. Wa o le mele nā sāwhina ngā loa ile atua i on tangata. Ia oa o e mātua, ia tau e mātua, whamatala e mātua i whanau, o le tala ne whai tau leanga le leo le atua i tātou nu o Israel. Ia, o mātua, mai whanau, whamatala lātou whanau, o le mele whai mai e mātua e whatau le leo le atua i tātou nu o mal tātou ainga. Ia, o mātu nā tupulanga e whapea fo ila lesi tupulanga e o atu le fia lea ngā fia tupulanga e pasi solo whapea nā le tala e whate tau i le atua malona anga le lei malana whaoletanga o le fesili ai ala o e malu ainga tu si fia o tō whanoanoanga le mai ai teimini nei o le tele i o ainga wa le o toe maua le fe sota inga lea ma le pasia i atu o le tala le leia le atua ia ngā tupulanga. Amu ia ainga o loo lātou tau ave i pele whaasolsolonga lea o le whailoa atu ia lātou whanau o le lei o le atua e whapena foi ona iei i whanau le nganga lava le tasi mai to sirfia. O ina le tupu ai le kalesia, whanau no lava nei vei taimi. E whoringa mai o le hangai o le kalesia a le atua ua whamoe moe
fōringa mai i le vai tua fa le mafo e pi fōringa mai uma tulo le launga tu pulanga i tau o le baby boomers fa solo mai generation X generation Y ia maisi unga tu pulanga fōringa mai uma tulo tu pulanga le toi mau popolo le kale sia le tua ma le fa awa wina o le ngaluenga le tua unfortunately isi atu no temene i Europa America ia wa tele tangata ile to te tonu ile tua fa te tengo fa ngofia sa o sa va ile sta mia ta ile swimming pool ile le tourist mai o i England ia officially atu o se kerisia na fa mai le ai o tele te tonu ile tua ai mana tua o to ia o England ile sa o mai ia le tala le lei na o mai sa mo no fa atu ia o isol ale mela le o tu po folinga mai na fatala le le o to tu i mato ia le la to tu mato to fatala le o to ai salma fuanga ona ele i to le fesota i atu o le finangalo o le tu amu ia se ainga fai e fa fonga mai o lo ainga o lo fa pena ona tu li matu male mata ngo fie le upo le tala le io ia whanau amu ia oe au ai whapenale tu wha solo o finangalo le atua le finangalo ai lona nuu o le mafuanga fo ile nao ese ai le tele o tangata Israelu ma le finangalo le atua ona na mana ia le mea lea tofo i manuia o le atua ai nganon wha solo le finangalo le atua i alo whanau ma tupulanga muni mai au ai whapena au o le finangalo wai le faupunga le fionga le tofa mai ia ile unga tupulanga tula mai ele mata tau ile tua fa pengan tele tupulanga le tula mai termine yo wole to mata tau ile tua ola le tau pulea ai amu ia ni ainga amu ia ni nu o la tupulanga fai mai ola mata tau ile tua ona ngaluenga sa fatino matua ona ngaluenga lo fatino li ma fai pule li ma fai pule tau solo mua i le ava i le atua fai o mea le tau no fai whaatai iei tūpulanga whaatai atu iei i le au manga whaatai atu i tangata o le nuu le ngata o le tau tala le tau pulea le ngata o le o ami o le tau pulea o le ava i le atua tu sirfia o le nei le sona mo tātou malava mata mai ai lunga i maunga te tele o lava i whanau ona le taimi whaasala i le atua o mai mala le atua ele mfaida tona alfia al taimi nei le sona nei mo tātou o uma Israel uma i kupitu le taimi nei mo le malo ke siano o le malo le atua o le taimi nei ele la tolo fa ma Israel au te fa peatu o le nuu o le atua le wa le taimi nei o tangata e tali tonu ya Yesu Keristo o i lato uma o e tali tonu le fatua tua ia Yesu Keristo o le whanau na Abraham o le whanau na Abraham o le teime le neno nu whiwhiria na le tua leta no tu so peteu o tōtu pulanga whiwhiria o le nu o tupu mo stanga e tau le lei o le tua so o le ngā luenga la tātou e whai pei on whinangalo i le tua ia Israelu ma tua Israelu ia tau atu ia ngā tupulanga uma le lei o le tua o la fa uma tātou le sona ia o le u fai ulta tātou le sona le lam tātou me vanga muli temi u fa tino i loa le finangalo le tua ma le fa salanga le tua i mala lona sfulu fa me foi upu le lua sfulu le la foi tau lusu ma le iva i le mta upa sfuma le lua tuso e soto o le tūrua pō mao o na whasi ei lea i ova o lumatua umalava i le nuu ai kupito o le lumatua Farao o le na tie i le nofoali i atoa ma le lumatua a le ua whaatangata o taua ina i le whale pui a toa uma ma o lumatua a manu o na tūra i leo Farao whaputo sifuru i le pō o ia mana au na umalava a toa ma ai kupito uma ua sa tele foi le tangi awe i ai kupito a wa sa le ai lava se fale e au noa ma le oti talo fai pe au no uta ua e a le tupu e wha ma a alo na finangalo o le nei ua tangi awe e le nuu
o Aikopito. So se ainga lava sa iai se tamaititi e urumatua. Ele iai se ainga ele fo i ele pelu le atua. Ma e tau sirfi au tau le whai unga leo le wha masinonga le atua. Le wha masinonga le atua i a wharau manunu o Aikopito. Wa afia fua whanga ele whai misa. Na yalo mwhanau sa ola ma yailo lato lumanai. Ya pita iane ua whaamuta. Mwhai aun tato fisini nisi fisini. Pe isa me ua o ai le mai o le atua i ola mwhanau. I ola o alo mwhanau. E tō tira fia o tau e le mawhanu se upo le atua. O le upo lava ia le atua. E ai e matua ia le vimoto ai mangengi ni fo whanau. O anga sala mo meo anga sala umatua anga sala ia e afia toi ma whanau talo whai o le melen tupu le no Aikopito tau whai tangi awe malangona le leo o tangata whaataio ai sea e le iei se ainga Aikopito e le io o le oti i se umatua o ai manu o ai manu o iei le oti whaumatia le ola. O se lapata inga fo ile mo tātou. Tau sirifia o tau mātua. O le anga sala e whai e mātua e tau ave whanau. Au ane i o tātou manatu mā e le whenengalo le atua. Mesa tātou o tātou le upo le atua. O anga sala tātou te whaatino ina. E a awhia toi ma whanau. Ma le mele a iese mea tsino na oa o mai lo whenengalo ma lo lotu. O mea ia. O anga sala tai o le nuu e awhia le nuu. O anga sala tai o le malo e awhia le malo ma le tunu ato. This is a national reminder. Awai tautanoia Aikopito atoa lava. Aikopito te le atu, te le whawhia hafe Aikopito na ilo Samoa ma Amerika Samoa. Leo te talanoa atu iai. Te lelo na o onga mo tātou, e ao i taitai, e ao i mātua, e ao i li ma whai pule. Ma oio lo tu lai i se so se tūlanga tau whataitai, e o fo i leo ma lafu ma moe. E ao i tātou wola ma te tau i le atua, awa o le matau o le taitai i le atua, e whapena fo i ona fua mai, ona fua le leima fua manuia, ia i lātou o e lalo rana waa inga. Wa umal tātou le son. Ai o nei fi au tāua ia fia momoli atu mo tātou i le son o le Paseka. O le son o le Paseka. E toi whamanatu mai i tātou le ami o tonu le tua. Toi whamanatu mai i tātou e le foi le toa sā o le atua i so seisi. Tu so le whamanatu atu e le atua i a Farao. Farao o atua uma ia te ifo ia e fie se lau. E le eise atua na te se whenga oe. Te whamanatu o tangata Aikopito o atua uma na tau te tāpua ia. E le eise atua na atua e o lai seisi. O le whamanatu fo i mo Israelu o wā o te lo fo i te lo Israelu o lewa nole Aikopito wa i fo i la tuta mai atua. Whamanatu atu ia Israelu e le eise atua na e o lai seisi. O le whamanatu fo i la mo oe ma awai e mwhau nei whape mai e le ine o tama i tupua o iei se tātou umalawa e iei le mea nae e te engi ai lau tangata e le o mawhai e una atoa lau tangata malau tāpua i le atua e sa tō fua tangata malona atua o le atua it doesn't have to be o se tupua fo i le atua i lo rumana i fo le e le ai o le atua, o le mea sili, o le mea nae sili atu ia te oe, wha sili lo loto, wha sili lo mafau fau, ua sili atu nei lo le atua. O a mea nae sili atu ia te oe, ua sili atu nei lo le whaia malu stai o le whingalo le atua. Te leo tātou e atua i ngā ruenga, e atua i le tupe, e atua i lo tofi. Wa lewa ona e loa le mea tau na whaia, wa le whaia, ona e pele ia te oe le mea lea. Pele ia te oe le mea lea.
Pele ya to oilo to finga na yai i le malo wa le faiele me sao. Pele ya to oilo to finga na yai i le kalesia wa le faiele me sao. Pele ya to ya pai mala fai mai. Pele ya to oilo tupe wa sua malia le tupe wa le mafai e ona tau ta sao. Ma fai le me sao. Pele ya to ya meo le langi ma meo le langa wa le mafai e fa ton fo launu lava ainga tusa. Ma le fina ngalo le tua. O ai o loo whaafonga mai i le nei tūla. Ia vele nei le sona. Ia vele nei le sona e toi te tai ei tātou le mō le ala. Ia tātou wola mata tau i le tua. Whai le whina ngalo le tua. Ma vea oe se wa ainga. E te ustai atu i le tua. E te lia. Wa e te lia le toto Yesu Keriso. O io o le paseka. O io le tamai maa moe no fasia le tua. E tongi o lai lo tangata. Tongi o lai lo ainga. Ia vali ei pui o lo fale ma lo maota. Ia whapena o na whaola ina o e pia ho o mai le toa sao le tua. Wa lata mai le aso i whatino le toa sao le tua. Monisi, o mai le toa sao le tua. Tau te le tau whaatali se o mai le aso le e tau tu so whaalinga e o mai ei te lo popo ngā. O na ei ni so tato e tofo i popo ngā e le o me le aso te malolo ai. Ai e mawhai o na alofia popo ngā. Pe afa pe te usta i le tua mwhai lon whina ngalo. Whamanu mai le tua ia te oile wau ma le paanga le nei tula. Ia, maua fo i se manatu a wale whaasoa ino le whina ngalo le tua. Tātou tui ta pa i fo i se teimi o iluma. I le alofa malanga le leo le tua. Mo temi nei whaasoi fo ina o lau whai tātou tano. Whaaftaita mai lo wanga le lei whaaftaita o whamanatu. Talo i e whamanuia i le nei whi au man nei le sona. Ia, toi te tai atua i mātou umalawa i lo whina ngalo. Ua uma farao, ua uma ekupito, ua uma taimi le atua sa e whaatino ai vaenga uma. Ai o loo whamanatu mai pēr ia i mātou. E le ngata o le toa sao lau a fio e le foi i se tasi. Ai whamanatu mai foi e mātou. Le alofa o lau a fio na e maliu ai o oi o le paseka. O oi o le tomai maa moe na fasia. Ia tongi o la ina i mātou. Le atua ai lava o loo whaafonga mai. Ia awane i o atu se tasi i ele sao le whaamanga loina o no le maa o loto. Ia mātou te tasi ona filifili te lia oe nei maso umalawa se i o le ngata anga malea se te fio mai ai. Ia vi i ai lo suafa e whaamau lawa. Amen.